Look who I saw in Mandeville today. Woman him think bout fi get a broke gyal. Mi nuh want. Mi just deh a give yuh $1,000, yuh know. Yes, no matter weh yuh want. Yuh want $1,000? Yuh haffi pay mi more fi more video fi hear more. So when di man a fuck yuh, yuh know, him did all, especially when dem long a ride yuh. Yeah. And when him a ride yuh. Yeah. Him cyaan get a broke and him did deh whole night. And yuh seh, "Gi mi di money before yuh get more." And when yuh seh, "I love him, love mi, yuh know," and him a gi him some hard ride. Yes. Other woman him did deh a think bout. Yeah. Yuh nuh believe mi? And di gyal a di same when him did it. Yuh see when him nah hold her, seh, "Janet, yes, honey," and him nah gi all dem deh style deh, I know yuh. Yes. Yes. No. Another woman. But if he call yuh affectionately, and Janet a down inna yuh ears and hold on by yuh. Yes. All right.